Hello, sopite ho, amasapen in, gal lai, tol lai hijongle, Pathen in hitobang phat pha eimusah jeh uvin amasapen in Pathen thangvah in um hen lang. Tuni khu hin kidang tah in kilom mo san ti nam, kei jong ka Lamka pat na Kangpokpi kajot lai tah hin mangcha kamun, kakimupi in na. Lampi a kamun, aman duty ana pui in. Tulai tah gal lai, boi lai tah hijongle, mi alhangpi a mi tamjo hi akichehsah diu diu ti ding ham, abol thei diu ti akisel mang na, akisel mang gam in, hilou le, mun chom a jam gam in na, hijongle, tuni khu hin mangcha, hesoh kei diu ahitai na, ama hi, eiho society sunga dinga jong lasa them tah khat, lasa them na khat. Ama hin duty tom ngai tah na pon kamun hile na, kakipapi mama jing in, hijeh chun kakimu pet pet ahi, hichun chom khat, kihoulimna kahin nei hon ding ahi na. Inge kihou kipatna dingin, U Mangchan hitobang phat pha kihouna dinga phat hin pe jin nachunga kipa thu kasei. Ipi le khat salam kibol na kahi na. Amen. Tuni khu hin na, tuna kicha lou be kimu tu hi chun. Tuni ha ga kihoulim tin. Duty hi, iti a pat na pu man tang ta? Duty kapohna hi, hilai muna kapohna vang hi le, hapta ni ho ahung val tan. Ahivangin, gal a kipatna duty kahin pohna vang hi le, gal kipat May date 3 ni ho a chule duty jong asuhsah umlou lai hi na. Ahivanga May date 3 ni ho a kipatna hi, hitia ka in jong kamu lou lai hi tuni chan geiya. In namu nailou na. Duty chu hung kisem a kipatna, gamgi phai lang hilou le, mongtung phai leng lang dunga, hitia chu kahin poh pan ahi. Abana tua ka area, Kangso area hi kahung lut pan ahi. Le duty hi na, duty pu hi sei da mo mi kiti le, mi jousen amo pu them hilou le, training bol jousen napu sah ham duty? Mun danga vang chu kahepoi na. Ahivangin Kangchup area vang hile, training bol lou hilou le, experience neilou hi, duty pu dingin akidei behseh poi na. Ajeh chu kin dei jongleng, hilanga nam lamkai ho hilou le, thang sunga lamkai ho hin, amun hi danger point ti dam, hahsa behseh dinmun ahi jeh in mun dang toh ga te ding, hiche a themcha khat ama defensive beh kihet theina dinga chu training bol ho chacha bou hi duty pu a koi hi ti chu kaga sei. Aphai na. Tulai chu sei dia training bol lou beh chu, training bol le bol lou chu kihi mama jing hin na. Keiho jong keiho umna langa khu, Lamka langa khu, keiho training phatah a lamkai hon na, ipi uva ban le, cha chu duty kipu hin na, duty kijao hin. Tua hi on kah la hi duty suti pat na jong kivah le le na. Kivah le le na jong kimuto kha ani na. Aphai duty, tua hi training nachai tina ta chun nang hi na. Ni vei kachai hi. Ni vei nachai ta. Le training hi, nang gel dan a training chu hahsa kei nan tin na. Jongle hahsa sa di sa nam nangin. Nangma na tahsa, ka tahsa ma jou behseh poi ti ho, ti nang ne em? Hah kasa thou e. Hah kasahna chu kaseidoh nom in na. Kei hi kaneo a pat na chu tam martial arts lang ho ahilou le physical fitness ho hi kalung na lut in. Ahivangin kum ijat ham khat jou a pat in lasa ahin kibol a ahile hin, ahi dan dan in hung poh got na. Tua hung poh got in ahile, anomsa chet chu kihilou vangin, hitia natoh lang pang ho chu themcha khat hung kikangse tabang a um phat in, kiti dam tahsa kipoh jang khai a physical fitness pa kithasam tan na. Hicha chu training kabol lai tah uva chun, kajolal, kalal atam atam jeh hin, hichu a apoh jeh chun kengdop ma hilou le leg bend ho na, ahung kibol phat tin na khun akijou ji poi, tinga le, zigzag ho kibol phat tin itahsa hi, kipoh lal jin. Sao tah tah a round ijat ham khat zigzag hin kibol phat tin na hiche vang khu kalal ji hi. Ahi, training hah mo mo chu, no sa keiho hah mai thei. Keiho bol chu bem te le, bu nehna, bu mal khi jong le na. Bu mal khi ho chu ding doh a, electric post kipo a ground kive chu. Ahi chu training lai kiti chu, training kiti chu anu um poi na. Exam kiti ho le training kiti ho anu um poi na. Ahi chu ahah pa kibol hi na. Ya tum chom su ke di ya na. Ahile, seida tulai gal lai tulai hi chun na, mi minthang hilou le, eiho nam sunga na hetthei diu tah tah hi na. Iti sei di ham, amaho alunglut lou ti di ham khat chin na. Gomna kitheh doh tam mama jing in na. Seilou na mon khe ta vin tin na. Ei chu ahi Kuki nam sunga dinga kahi mi minthang khat kahin hilou le, mi min chi tah khat kahin, nam bin he mi tah khat hin na, mi tu hin he hin, ahivangin, gamna a kom hilou le, gamna kapoh doh ti hi. Amahon akihet ding seilou jong na. Mi tamtah um in ahile, ipi dinga nang, ipi pen tah, mi tamtah hi jal a um lah a chu nang hin na. Tom ngai tah lah hi duty napoh thei. Nang so chu nagel kham poh doh ding ti hoi lou le. Ti nagel kham na. Kagel e, kagel a, kagel ahi e. Thengsel a sei dinga chu, potdoh ding, sum le pai kihol ding ahi chu, in le lou jong kinei talou na. Le in chen lou chen jong, tila in le lou aum a um jing a jong mi in chen, mi lou chen tabang kiphalou ahi. Hiche hi a chu, hitia in le lou neilouva, gangchal a phut le helouva, ahung kium a hin, kagel in ahile, amasapen a ipi kagel ding ham. Ipi kahin neh ding ham, tu dinmun a chu government in eihin vah nante na. Ahilou le kithopina, jat chom chom a konin relief a kium hi jeh chun. MLA ho, ahilou le ja umtah lamkai te ho jat chom chom in, neh le chah chu eipe nauvin ti hin la. Amaho hin sot tahpi hin khan jou lou diu ahi na. Tukum 2023 hung kichai hen lang le, khovei teng le ipi plan hung lhung ding ham. Eima hi theina in cheng tauvin ti dinmun khat hung um hen lang hile, ipi kineh a, ipi a kipansa ding ham. Ti chu kalunga kagel ahi e, mi upa jong kihi na. Ahivangin eima kalsona, ijat in sum kinei hen lang hijongle, hilanga agenthei hon, genthei athoh ding chu kagel a ahile chun kei kakimat ahi na. Kakimat ahi chu. Ache ho chu koimona jong hipoi, kasei thei jongle kihethem to tin na. Ache ho jong chun recharge bol a tamtah um e, sum tamtah sumang na. Ahilou le sum atoh khom uva, relief a di hen, frontline a di hen lang, ipi a di jongle sum tamtah atoh khom uva pang nauva chu na. Ahivanga chu kei chu ihi ahile chun amaho chu aumsa chu. Gal um jeh a kapotdoh dan a kakigel chu kei chu na. Agal masanga napotdoh leng chun hung kile hih lou ta. Gal um jouva kapotdoh ahi a chu ithem khat a kagel lai le, alampi pi um tante. Hilanga doi le tup akidel pa, nam boina pa a chun pan kila hen na. Doi le tup pa chu kimolso hen, pasal chapa khat, tah chapa khat na ipi na hi a le. Hilanga neh le don pa ahilou le, in chen lou chen pa chu atum a kahuhdoh a na. Hilanga boina pa, igalmi toh kidou ding pa chu. Kei seh seh in kadou thei hilou, nang seh seh nadou thei hilou. Kei jal a jong chu nang nathahat thei. Nang jal a jong kei kathahat thei na. Hiche ti pa chu ngaitona jal a kache lou ahi ti chu kaga seidoh nom ahi. Nge, kipa me, nalunggel chu hoi jing in na. Tuhin aban che be kit le hen na. Tua hi gal le tol ahi tan na. Hinkho chu gal masang toh gal jong ahi kikhih momo nei tan na. Ei chu eiho, Bairel sunga Lamka lang ikimu nau jong, dimset in kile nom tah in hinkho kimang khom ahin na. Tua hi gal masang a nahinkho man toh, tua hi gal jou a nahinkho man hi chan gei different na, akikhih na hi nangin thangvah na sei thei dem mipi ho anga. Akikhih mama jeng e. Akikhih e katina number one chu aneo pen a kisei jongle. Kei vang chu imacha kahipoi na, lasa them tah jong chu kahipoi e, ahivangin lasa them ho lah chu kajave ti jeng tang kate na. Tu phat hi gal umlou hen lang hile, football peh ho dinga jong football peh phat ahi na. Chavang hung kipan ahi tan. Chavang hung kipan ahi in, phalbi hung nai a na. Hinkho nop hung kipan chu. Hinkho hi elna na. Elna hung kipan ahi. Chavang lai na. Chavang lai ahi. Hiche a chu lasa ho dinga jong amun amun a lasa a che phat na, lasa season hung ahi. Football peh ho dinga jong football pehna phat ahi. Nungah ho dinga jong melhoi phat na. Hinkho hi anop lai tah hung in Christmas kigaldoh na. Kipah tah hinkho man phat chu ahi. Hinlah vangset um tah ahi. Hitabang condition hung lhun phat na hi. Koimacha in jong inop imang golnop jong kimang thei talou. Ahilou le guitar kipoh a thavah noiya mon man phat jong um talou. Hitia chu lekha sim in jong lungnom a lekha sim thei talou na. Disturb, ilungthim a hi disturb hi um um jeng ta chu gal jeh ahi. Hichu chu ahi in, sorry. Hijeh a hi gal masanga chu ipi kana bol am ti ahile, gal masanga hi shooting kana bol u ahi in na. Deilai chan hinkho kana kap u ahi. Ahile, Saturday ni a hi kache ahi. Ahile, shooting hi bang le Churachandpur a kahung kap u, atamjo a vang hi camping hi Superman a kaum uva, Kangpokpi area sunga kakap u ahi. Ahile, date 1 ni hi Saturday ahi, kachai u ahi. Shooting chu kachai uva, ka script ho, ka von ho, ka luggage ho, kakipoh a inlang kajot ahi. Inlang kajot na, map ni phatecha chu kaman ahi in na. Ahile, thokah jong ka um in. Rally langa date 3 le rally che ding ti chu kangah doh jeng ahi. Ahile chu rally che dinga chu kakigot na. Amasanga rally che ka fail kha lou ahi. Rally che na jouse a jong nam level a na khat hung kitoh ahile ka fail kha lou ahi Pathen jal a na. Rally phat na chu hoiya na um am, Lamka la na um am, Lamka la na um am? Kangpokpi langa ka um ahi. Rally chu kache a. Kache a ahile hin counter blockade bol uvin na. Isopi teho hin. Meitei ten counter blockade hin bol phat hin kadang bana kache suh ahile khun. Singda noi cha khat na ho culvert ana um a. Ahile hiche culvert noi lai tah chu ana um uva, ahivanga chu ei kham lou, mi tamtah um uva. Ei chesah pai pai uva le kache ahile lam kabom mi um ahi. Hiche lang kadang ban ga khel khel la khun. Eina ting uvin le che thei lou ding ti. Kei shooting bol kahi in na. Ahi cha ti khat ti kahi in, hiti a chu Kangla Tombi a, ka script mo kada then chu ka la lou va, hile boi ding. Ka sei a le, ei sol lou hi. Ka hung che tete ding ka got na hi le, ei vo u hi. Ei vo uva. Ka helmet puma chu in khet u ahi. Ei vo pa chun ka helmet a khet kha hi chun. A khut a kisuh keh na. A chu a le kai doh u ahi. Ahi chu a chu, kei jong ka thang tom behseh jeng a, gari ka kile hi a. Ka che pai pai kit na, phai langa pat na ka vel a na. Lang mama ka jut na hi. Ahi chu rally ka bol a le, rally kichai a hi, in lang kile thei to ni tha, Churachandpur lang hung vui tan na. Hiche phat na, hiche nikho a kipat na chu, in jong ka che thei talou, ka script ho jong kihal chai ta na, in a bon a kihal chai ta, imacha document, imacha ka kipodoh man lou ahi. Ka film jong ka lungboina tah khat ahi. A shooting la kichai ta, editing bol ding hi. Sao behseh hi, chun film hi 3 hours so tabang kichem ding ahi. Acha. Ahi chu a editing bol ding ka thohsah na sah ni Omega te ka kapsah ahi na. Na chong ka lungboina khat ahi. Ahi chu, hiche date 3 a kipat na tuni chan gei a hi. Ka kho ka phah lou lai na. Ka mun tina duty a. Kangpokpi area dinga training bol masat pen na la a. A jao masat pen jong ka hi in kei. Gal hung kiso so chun May last week a chun training bol ding hatah in hung kisei. Ahivangin May a chun kibol doh jou pon, June lha chun hung kibol in. A chu ji sung lunga chu, training bol masa pen la chu first batch la kana jao hi. Ahile hitia hi lang area a dinga tua ka umna ka chenna area a dinga jong hi. Duty pu a ka che a ahile kana thah dan a training kibol kit na hi na, nam sepai ho a kona. Hitia hi tuni kho chan gei a hi. Hitia hi gam le nam a dinga. Ka jo thei na pan ka la a. Ka in kiti jong ka mu kha lou, hoilai mun jong le. Relief a ka um vanga, Hengbung relief a ka um ahi. Hengbung relief a jong ka umna kho som lah a ni vei ham bou hi ding ahi. Atamjo chu duty ngen jeng a hin kho ka man. Relief a ka um e tia ka um man lou ahi. Ka um khompi hon jong ka khomi te hon jong ahet ding ahi na. Hichu chomcha ka ga seidoh nom ahi. Kipa um e na, i sopi pau, Mangcha hi, het thei dinga i sei ma banga chu, eiho nam sunga dinga helou komacha umlou ding hin. Mi tomngai tah khat ahin ama hi na. Tu hin gal le tu ji hin na. Studio na pha tapon, studio kihou lou lamkang na pha lou tai, bar sung na pha lou tai na, khosung na pha talou na sei dan chu na. Khosung pha talou ba hin khomang ni hin duty a um jing ni tan na. Ale la ho hi na, la ho hilou le, video lang ho, album lang ho hi, iti na gel am, tha bo kit den tem lou le, kinga pai tan te cha ni. Ye me la fila ki sa tan te na tiam, iti na gel am. Che hi gel thei khat chu ahi mong mong in a. Athanom lou ho dinga chu, ngahna thei ding dinmun hoi se la hi chu. Hi chu, eiho jong asuhsah um talou na. Ahile film tho ho dinga jong chu, galmun a pan pan nauva na. Apang lou vang chu kahe tapoi. Apang ho, actor ho na. Apang hi tamtah. Apang ho in, amel put jong kikhel ta chu. Chila chu shooting jing bol uva, ahile chun nimel lhamel mu khalou ti jing mai le hen, ahi jing in na. A complexion jong hoi a hoi chu. Tua galmun a itum teng le imut khop na jong kinei talou na. Nisa kithoh, go kithoh, dap kithoh na. Hitabang condition hi a chu. Actor ho jing dinga jong chu. Ngahna ding chance ho lit na le na hi na. Hichu hitabang nikho hung lhun ding kihe talou. Lasa ho jing dinga jong chu eiho jong ipi ham kihe talou na. Ata hi, lai i ngai a hi jong le chun. Khat ga ngaina la jong kingai nom talou chu nam la na. Ahilou le, ipi ham, eima hansan na ding la bou kingai nom tabang khat na um tai. Hiche a hi, anga nom ho dinga chu ngahna thei chance hi in. Ahivang kei gel dan na vang hile. Thu hung phat le ka tha bol le. Thu hung phat na na. Thu hung phat na ahi jong le, aphat lou ahi jong le. Pathen khut na ka koi in na, hinkho hi damna ka nei a hile. O ka nei a hile chun, ka sah thotho ding ahi ti chu. Aga seidoh nom ahi. Ale, ale, masang lai chu normal life hinkho man lai chu seija. Nasa jing khat nahi tan na, artist khat nahi tan. Voice hung na sem te ding hin na. Vang tua hi training duty kibol hi tan. Voice sem na vang umlou mai thei tan. Nangin ale ipi training ho na bol jia voice kiti le la lampang vocal hi na sem di tho a. Tu gal kipat na pat hin la kiti jong hi akisa kha hin na. Kithem chu na ho na bol lou na. Macha umlou. Voice a dinga, voice training pen vang chu le. Jingkah hung tho, jingkah pha. Chu voice. Sam khana chu voice training ahi pen te. Vakhu bangin nun nem un na. Gul bangin kithol them un ti a, akisam khu. Ahi chu khu voice training ahi jeng e. Hitai lou chu guitar ga kipo a la sah na ding jong kei hin phat jong kanei poi. Phat um lou momo. Nei jong kanei thei lou ahi. Duty hah momo hin na. Phat um lou ahi. Ahile, adang khat sei be kit le hen na. Hinge, tua hi volunteer na, nampi volunteer ho hi pan nasatah a kila jing ahin na, i nam ho sese hin na. Eihon pan hoitah in kila lang thil uvin gal kidou jong le, i lamkai ho chunga khut kingam ahin na. Sepai mu le mu lou ding hi Pathen in lamkai ho khut a kingam ahin na. Ahile, sepai in kisei le, GD mei mei hiuvin na, gal kap ding mei mei, athi ding a, hilou le, hinkho mang mei mei hiuvin na, duty pu mei mei hiuvin, i gam le gol kiveng ahin na. Lamkai ho chunga hin na. Lamkai ho chunga seinom ipi nanei em? Tidan chu MLA ho hin lang, MLA 10 i nei uvin na. 10 i nei uvin, aban le, civil society a lamkai dang dang jat jat ho hin na. Amaho chunga seinom nanei um am hilou le, chukit le, eiho volunteer ho na. Tidan chu, gam le nam huhbit na um sese taute. Culture ho hin na. Volunteer ho hi chunga ipi tilkhou nom nanei em ti hi, nei sei thei diam? Hiche thu a hi imacha jong chu akihe deh poi na. I lamkai ho chung khat na thu gasei thei ding dinmun jong chu kihi hih lai in. Nangma ngaidan pa chu na lamkai. Eima ngaidan in kisei hen lang hile. MLA ho ahi in na. MLA minister kahe poi in ati ngai le. Nam dun lai ho in na. Amaho hi lungkhat thakhat na din diu vang hu. Lungtup molsona dinga step masapen dan in kagel in ahi. Hichu kilungkhat in gal ajo ahi in na. Kisei ngai in gal ajo ahi. Kisei ngai in le kilungkhat na umlou a chu imacha ache le thei ding ahilou le, toh jompi thei ding imacha umlou ahi. Hiche hi a chu nam lamkai, nam lun lai ho jouse ahi in, MLA minister ho jouse jong masatah a lunggel u khat ahi ngai. Hiche khat na chu, work in progress ti ngai in na. Ati ngai le, amaho in alunggel pau, government na center a kona, ipi lungthim ahet uvam na. Hiti ho jouse hi public ahetsah u ngai kati. Kei gel dan in. Hichu amahon langa atum a, themkhat kinepna hen lang, lunglhah daina hen lang ahilou le. Kipana ding hen lang, lungnop mona ding hijongle. Anei pau hi, mipi te ho hi a convince jou theina ding mipi ho hi hetsah u hen lang na. Ati ngai le. Mipi sentiment jong hi he hen lang. Mipi emotional jong hi he hen lang na. Mipi than thakhat chan in kilungkhom thei hen lang hile vang. Phadehset ding in jong kagel in hichu ani chan ahi in tin na. Ahi chu mipi hin hijat in kipuna hen lang, ihin na kipe hen lang, him le thal kichoi jong le. Hilanga amaho a kilungto lou uva le thei lou ahi. Khulanga chu ipi submit uvam. Mipi lungdei a, propaganda chena, mipi lungdei a, memorandum kipe nam na. Mipi lungdei a, ipi chu kibol nam. Na chu toh nam na. Na chu toh hinam ti chu ahi ngai. Amaho lungkitoh ten tong hen lang mipi lungdei hi kit hih le, tong thei thei lou ahi. Mipi toh lamkai ho jouse chu akipunkhom a na itoh diu pa hi na. Kadeisah in. Hia chu khulanga center langa akisei ho mipi in kihe ji hen lang. Mipi lungdei ho jong hi amaho in direct a jat sa bol masang uvin mipi dong hen lang. Atin a chun mipi toh hin tin kilhon dil dil hen lang hile. I lungtup pau kimuso thei pen inte tin kagel e. Ahile na. Tua gal le tulai tah na. Eiho te taute volunteer ho sese na. Amaho chunga ipi tilkhou na nom nanei em? Lungset tah hinkho ahi in na. Hah mong mong hi na. Hah mong mong ahi. Ahah dan hi sei ding be le hin. Eiho sanga nam sepai ho a chu hah cheh nan ti hi jong le. Amaho chu nam sepai chu le. Na. Eiho chu nam volunteer chu. Hiche hi a chu volunteer hi lunglet angai jin na, thohhat angai jin, ati ngai le, hansan angai. Akisei ji bangin, namphu tabanga volunteer a panggo jong um ahi hin. Hiche pi jam khat dan le mol kiloikhom na kichat man jeh a, volunteer a pang jong um in na. Chuchu hilou dingin i kitem ding, volunteer jouse. Eima kipedoh ngai na, eima kipedoh ngai na. Ken kahuh lou le kon ahuh dem na. Ken kabol lou a le kon abol dem ti hi ngai. Hiche dinga chu, kasei jin nan ken jong. I doi le i tup khat pa chu mu teitei ding ahi. Tia kinepna nei a na khat i toh a, kinepna nei a hinkho i man teng le kipah chu. Ati ngai le tha jong kithahat na ahi na. Kinepna i neilou teng le hin, i hinkho hi akeh khat hi, akichaisa tabang ahi na. Hiche hi a chu volunteer ho jouse koma kasei nom chu hi ahile, thahat u hitin, hangsan u hitin, tinga le, thohhat u hitin, kinepna nei u hite. Hiche kinepna chu ipi kinepna ham? Tua nang le kei thisan iphal a, borderline a, buffer zone a hinkho iman pa, genthei tah iman pa hi. Athona kile louna ding pa hi ihisah u ngai. Kasei nom chu ipi ham ti ahile, tua itup pau hi, ithum thum pau hi, akipan pang gal kikap kap vang ngai katahsan ha chu iti kha nge nge uva ahile, imu lou diu na. Hiche a chu kamu ding ahi, kakapdoh ding ahi, tia ipan teng le chun chun eitosot uva, ihansan thei diu, ikitom lah thei diu ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Thi le man ding, ikichat lou diu. Chat lou diu hi, gam le nam ho diu na. Pathen kho hi Pathen thu ahi na, Pathen khut a um ahi. Pathen itahsan uva, amasapen tah Pathen hetna ngai na. Pathen het ding, ihinkho Pathen a lhandoh ding, duty post a muntina taona toh, kikangse lou hila, gal ikap teng le hin, hichun eipui uva, ihansan thei diu ahi ti chu. Nampi Kuki chate jouse volunteer ho jouse henga kaga tina nom pen ahi e. Ahile tun aban chu kit tau hite na. Aban ahile, in a umlou, gampam a um ti tau hite na. Gampam a um ho chu kati poi na. Gam le nam boi hena sasa a, igam venbit tah sanga na, kiseldoh a, mi het lai lai hilou le, man thei lai lai na, thahat lai tah, gollhang thahat lai tah a na, nungah thahat lai tah a na, ikhang hoi lai tah a, igam boi tah a, dalha, nom tah a, lungmong sel a gamdang a um ho hi, ipi seipeh nom nanei em na, seinom nanei em ho chu ngai na, chukit le, hiche chu hilou a, gamdang a umsa na, family a umsa hilou le, mun chom a thuboi masa umsa ho, panla tamtah um e na, kipa mama jing e na, sum le pai hihen lang, tha le jung in hung la thei ding jong le, sum le pai ho hilou le, lungthim ho hilou le, media langa pan nasatah um in na. Chu chunga hi kipa thu nasei nom ham, ipi seinom nanei em, chuteni chu, nin sei thei ding ham, mipi ho het ding a, mipi ho jah ding a na. Gam le nam boi lai tah na. Boi lai tah a, mun chom a, hena sasa potdoh tiu tin na. Mi ho umda pon na, umda lou ahi in, umda lou ahi. Chu ijat in kaboi, ka insung, ka family boi hilou le, kei condition hi critical jep ahi ti jong le, ama sanga critical le serious jep chu kitam soh kei, kium soh kei ding ahi na. Le, amaho jouse chunga kahin seinom pen tah chu ahile, nang jeh a khat lhasam thei ahi, nang jeh a khat thahat thei ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Chu nang khulanga napotdoh ahile chun, nang pasal, thagum lai tah, ahilou le thahat lai tah, min nakineppi lai tah, napotdoh ahile, ama bou napotdoh ahile, kei jong cheng kati ti hi aban ban um thei ding ahi. Gampam langa potdoh ho koma kaga seidoh nom chu ahi ahile. Hena sasa potdoh ho na. Hena sasa potdoh ho. Le langkhat a alou thei louva exam pe ding ho na. Lekha sim mong mong ho chu ahile, thu chom in koidoh kit tau tin. Lekha sim jong hilou, ahilou le themkhat boina tinten jong neilou. Gal um jeh a, inchen ka, sum le pai kaboi e tia potdoh ho dinga kaga seinom chu ahi ahile. Pasal nahi ahile, nang napal, Manipur nadalhah a, gal nadalhah a, gampam a naum jeh a, nang jeh a chu mi tamtah jong nanung hin jui thei tamtah um thei ahi. Ahivanga nang naum a ahile chu nang naum jeh a chu mi tamtah um thei ahi na. Chu chu kihet diu ahi. Ajeh chu mihem hi, mihem jong hi songpi songchan athi e kiti banga khu. Khat jeh a hi khat kilhasam thei, khat jeh a hi khat kihat thei ahi. Kisuhhat to ngai ahi. Nang langa nomtah a sum hol a naneh nachah ding ahilou le na insung boina jeh a sum le pai naga kihol pa chun, nangin bon nahol thei ahile nang sanga aboi ken jong kakihol thei na. Ahivang kei ka um ahi ahile, nang pera napot ham. Nang pera napot, nang jong um thei ahi na. Thohkhom u hite. Dokhom u hite na. Nungah ho koma kasei nom chu ahi ahile, ima jouse a hi numei dalkal ahi na. Pasal sanga numei thupi na tam ji na. Ajeh chu gal lai tah a jong hi numei in na, gal asat thei. Ipi asat ding ham? Sepai toh kimaito ding na. Ipi ding hijongle numei hi dalkal ahi. Numei hangsan jong kihol ahi. Meitei te in bon sepai ho ahi tia bol kha lou ngai, angai dan jong hilou. Sepai gari kisan bon a check uva, Aadhaar card ho atin thei uva na. Abol thei uva le chun. Min agam le, min agam a dinga pan ala thei le na. Kijot uva, school chapang ijat kisukha u ham. Eiho Kuki nungah ho hitabanga pan la ngam ding koima umlou. Thing bana sei dinga, police toh keh teng a kidal tua, Amol la pi a kijep to pi ding, amaho bang banga bol ngam koima Kuki chanu umlou lai. Nungah ho koima umlou lai hi na. Hiche hi nungah ho in hangsan utin, na pasal ho, na nam gollhang ho ven, genthei kithoh a. Na. Genthei kithoh a frontline a hinkho kimanga, nangho nomtah langa khu nagom diu akhoh le. Jat dang toh hung kingai mai kit lai phiu chu, eiho i da da diu na. Sei thei lou na. Sei thei lou chu. Lainat um a um ji hi na. Nam nungah ho hi. Pai phalou tah a nomtah a um diu na. Henge lang hing gel jong um nante. Hichun nungah ho in jong na potdoh uva ahile, ipi dinga na potdoh ham na. A um cheng ho hi, ipi dinga um a, nang ipi dinga na ga potdoh ham. Ti hi ga deisah in. Ahinla, i potdoh ngal u hita ahi jongle na. Ti va kilo di ham na. Contribute hung kibol ahi jongle na. Na pan a thei chan a hung pang min lang. Ana umsa ho koma ga seinom chu hile. Umsa ho chu hile la, atoh bang khai mo dalhah thei lou hin gal jeh a, lekha sim ham, ipi business ham khat abol hin ahivangin. Pasal tahtah nahi ahile, na natoh na dalha gal kap ma kache ding nati thei. I galmi teuvin bon. Kuki chate thana dinga, chuti an kila a, a sepai panna, patna, a navy panna, patna, ahilou le department jat chom chom a kona, chuti an kila a, gal kap ma hung ngai. Chu ahile chun, nang jong restaurant kahe poi lou le, ko sa hoilai jong le, na natoh na mun a patna, gal kap ma na hung mo ham na. Chu chu hi, langa chun umdan pa chu, pang put po tin na. Ahinla alou thei lou a, umdan kha uva hi jong le, okay. Chu chu ngaidan ahi. Chu social media a jong, eihon i fight Twitter dung ho na, i fight lou uva ahile chun. Media a jong kijou lou hita eiho. Media a jong koima kijou lou. Ati ngai le politics a jong koima kijou lou. Physical strength a jong koima kijou lou ahi na. Hiche a chu, media hi vannoi leiset in ahet pen, amu pen chu chu in. Akisei sei min atahsan ahin. Hiche a hi, gampam a um ho jong hi. Media langa ha pan ngai pan diu na. Na phat nei sun sun a hi comment bol thei chan bol ding ahilou le. Min chu chu bol in ti le bol thei chan hi ha bol a i bol diu eiho, i kitosot nau pen hung hi ding ahin. Hiche lang pang ahin, gampam a um jouse in pan phatechan lau hitin, frontline a um diu ho ding gel jing uvin lang, ati ngai le, na nam pasal ho taona ning kop jing uvin lang, nam sepai ho jouse hin, volunteer jouse hin, Manipur sunga um ho, gamun a um sese hi, apam a um ho in vang nin sumil hi bet uvin. Pan la jing uvin. Disturb min nei koi jing uvin na. Bu na neh jong le nei geldoh uvin lang, na toh jong le nei geldoh uvin lang. Ipi na bol jong le nei geldoh jing uvin ti chu gampam a um ho koma ngailut temna kahin nei e. Adeh sah na bu na neh te, bu na neh te nin geldoh vo non ipi mi na neh vang. Tui tui neh te na. Ipi mi ka neh vang na chu ani geldoh. Ahe jing tau te na sei lou pen na. Ahile, hiche chu khat i, na man na request na hi tai na. Ahile, gal kipat a pat a hi, tuchan gei a hi, social media lang hi, pan nasatah a lai um chu. Ka loi te um chu. Tulai social media khang hi tho tai na. Social media i hat val chun, eihon gal i do chu, machal ding hi na. Gal ha sa ha don kido le, amaho kithat chai kei go jong le. Amahon, ipi ham, media lang a chu, media lang hilou le, ana jo val chun na. Eiho pan la na chu kan lou ta bo hi na. A chu, pan hin la ho, tuchan gei a pan la ho tau te. Pan la lou ho kati poi na. Pan hin la ho, nasatah a pan la ho chunga hi, nangin ipa thu thangam ben sei nom lam, sei. Sei nom mama e. Social media ho kiu hilou na, sum le pai a jong na, kithopi ho chunga hi. Ka sei nom dan hi, hiti a pan la ho hi na, pam a um ho hi. Nangho jal jal lai, nangho na pan na jal uva hi. Media na ha pan ji uva hi. Vannoi leiset het dinga tuchan gei a hi Pathen lungsetna them i chan nalai u ahi na. I themna ban uva. Pathen jal a them i chan u ahi. Media in jong koima pao da ta le hen. Ei langa ho in Meitei ten ei thanau ho ijat in kihe hen lang. Amahon atoh u aphalou chu ijat in kihe jong le, keihon ka sei thei lou u ahi. Ei chu wifi jong umlou, network umlou na, communication chu pura hi thei lou u ahi. Ahivang langa um ho chun nam khankho na gel na phat nei sun sun uva, na lut uva, tweet na bol jing uva ahilou le. Themkhat chu na bol jing uva ahile chun chu chu vannoi mite het dinga chu akilom dam khat balance hung ngai ahi na. Hiche pa chu ha bol account jong hithei chan na Twitter jong ni le thum na hon thei u ahi na. Ampa mama hiche beh hin boi te boi ta te boi jing de i pan na thei chan na chu ngol liuva pan ding. Kong ka pan na thei chan uva media le kipang thei talou. Thal ka put uva thingnoi sungnoi lah a nisa le go kithoa ka pan u hi. Nang na pan na thei chan uva chu ha pan a media ana pan kit diu ve ti chu. Ka kipana bana temna kahin nei kit ahi o. He na, kipa mama jing in na. Kei jong ka kipa hi, ti dan chu, sei di ha. Tui alhangpi a hi, hinge, mi themkhat chu, gal le tol boi hena sasa a, akilep doh um teng le na. Ipi kasei diam na, angol lah a chu aching um ding, aching lah a chu ngol lang khat le ni um te hin na. Leu le, ahat lah um le, ahat lou um te, chuti bang hin na. Mi chu kibang lou hi chun chu hethem tau tin na. Jong tuni kho chan geiya, media langa pan hin la ho hi kakipapi mama jing in na. Gollhang ho hin, nungah ho hin, media pan lai kaloi pai tamtah um mama jing, amaho chunga hi direct a personal kasei lou, kakipapi mama jing in na. Amaho chunga kipa thu kasei in, kin jong, chuti jong le, media kihu lou, sum le pai a na. Eiho hi, jong kahin nau ni hin, kibang o hin, eiho hin na, volunteer hiuvin, duty pu o hin, gam le nam huhna dinga na, duty pu o hin. Seilou he sa ding ni la cha chu na, tuilou hin, tuilou hin. Hijong le, gam danga um ho sopi te hon, amaho sum le pai hin tu jiuva, donate hin bol jiuva, khat veve kum le sa kine ji hin na. Aso hi, ano thum ji hin na. Amaho chunga hin na, ni le cha amaho jal a tui tah kine ji hin khat veve kum le, amaho chunga sum le pai hihen lang hilou le, thil dang dang chu sei da tau te. Sum le pai hin pang ho jouse chunga na. Nam issue a sum le pai pang ho jouse chunga kipa thu avel in kin atum me kahin sei kit in. Ahile tuhin kihouna chu aban cha be kit le hen na. Chulai area hi, Kangchup area kiti hin na, nom nau na. Kangchup area hi, apoimo dan le na. Eiho nampi, Kuki nampi a dinga apoimo dan le, ipi tia, eiho dinga iphatchom diu dan hi na. Chi area hi, ipi tia kigat khel khel ham na. Kidalha lou a kitoupha khel khel ham ti hi. Chuche geiya hi ipi dinga kimansah lum lam ti hi nangman ajeh pen tah a nahin sei thei ham? Kakipah e, Oven Brothers, itobang question nadoh hi chun na. Kipa um lheh jeng e. Hiche mipi in jong ihet diuva kaga deisah nom e. Apha lheh jeng e. Kangchup area hi kho kitam lou ahin, Kuki chate chen kitam lou in, kho hi 20 kilhing lou ahin. Ahi chun chu kho khat na jong, thilha sanga ja lou che khat na, in lhom cha cha kicheng ahi bou. 20 kilometer sanga lhom jo a phai toh kikinai ahi. Tua highway ahin sem kit uva ahile chun minute 8 na phai kilhung thei ahi. Minute 8 na gari neo itol a, 80 speed na itol a ahile chun minute 8 ho a phai kilhung thei kiti chu nai mong mong hi. Nai mong mong phai toh. Lampi jong jang pet jeng na. Jan khat kah a chai thei chu. Pathen in eiumpi u hin chulai area hi na. Keiho deh deh ho kanui cha khat u khu Meitei te toh Pheiang toh kachen khom u hin aban Jangnom phai hi kit in. Aban Kangchup ahi in Singda na. Singda te deh deh cheng khom kit u Singda Meitei te toh, kadang ban na. Aban hi chu. Iti a hi kilui mat na kicheng ahi. Ahivang a hiche amaho jong hin gal hung pop uva ahile. Jan khat kah a kichai ding hi ti Meitei te nung atahsan. In nung, Kangchup lhang vang gal hung pop uva ahile, pung khat jong ihin lou diu hi ti chu, kigel ahi. Ahivang Pathen lungset in, tuni chan in, akidamsel nalai in na, gam le go jong venbit hin lai jing. Gasei doh nom chu ipi dinga, Kangchup area hi firing jong tam pen dinga katahsan ahi. Tu hung boi a pat na na. Firing um non chan lai hin. Hiche ipi dinga hai te ham tile highway jong hi kitoupha ding dinmun a um ahi na. Atenga le, hiche kasei bangin thilha sanga cha khat ja lou cha khat in kisei hen lang hile. Kangchup area hi gam neocha ahi vanga hi Churachandpur to Kangpokpi a dinga gam poimo pen hi chu. Na, ama hin join abol ahi. Hiche Kangpokpi to Churachandpur kikah a hi Kangchup hi umlou hen lang ibon uva idalhah lou uva iven tah lou uva hi ahile. Eiho kijot man ahi tan thei ding. Tan thei ta chu. Hiche hi a chu tuni kho a hi, nam lamkai te ho in pan hasatah a, pan masatah a la a, iti a hi, alhang sunga mipi hi kitam lou, mi hausa jong kium lou, mi genthei ngen kicheng kit na. Hiche a hi jo kham kham a hi iti a hi, kichuhna hin bol uva, kichuhna pat na chu, iti a hi, panmun hin kisem a, ta a, thah bet na hung kipang khom kit na hi, hiche a chu, Saikul lam kahepoi, Kangpokpi lam kahepoi, ahilou le, Lamka lam kahepoi na. Eiho Kangchup mi jong hi nei khoto uvin lang, nei ngailu uvin lang. Kabol ho Lamka tui kah a, ROP kitouna hihen lang, ihinkho, kiphal a ROP kitou ahi na. Hiche masa in jong hetauvin, itum tah sopi mi thum ho jong ikha suh lou uvin na. Lai lampi kah boina hi. Hitabang condition. Aboi laitah. Aboi laitah gam ahi na, hiche gam beh hi. Aboi laitah chu poimo gam, poimo pen gam ahi. Hichu nahon jong nei hethem uvin lang na. Hilanga um hon jong nei hethem uvin lang. Kihethem to ten kingailu hitin. Nangin jong iti nahung pan thei ding ham. Nangma lhang keima lhang jong ti pou tin. Keiho lhang chu mi kalhom u hin. Nangho langa mi asang sang mi 100 nopna uva keiho mi 20 bou kaum u hin. Nangho mi 1000 nopna uva keiho mi 100 200 bou kaum u hin. Hiche a chu, agangtah thei pen a lamkai ho jouse jong hin, hiche, eiho kikah lah kijopmat tona hi lampi hi phatecha in hin sem hen lang na. Gangchal chu lai lhai lutlut na thei ding. Ati ngai le. Hilanga Kangpokpi langa gollhang ahin, ading a le Lamka langa gollhang ahin, kihoi jong kah lah lah le, neihung vil jiuva na, neihin het, neihin geldoh jing uva, hoilai mun hijongle boina um phat teng le kigeldoh to jing ding hi. Hiche lhang sunga dinga kahin seidoh nom ahi. Hichu lhang poimo pen kasei banga, chi umlouva ahile chun ikikah lah u tan thei ding dinmun ahin na. Hiche pa atan louna teng nge dingin tua kipat in, athah pan in gel u hite ti chu kaga seidoh nom ahi. Hiche bouseh hi alampi ahi. Lampi dang um ahi. Jong khat, Lamka pat a Kangpokpi, Saikul kiti lai, chulai bouseh lampi neo te tua hi na. Adang umlou hin na. Dang umlou. Tia gam poimo tah hin na. Gam poimo tah hi lhasu kha diu kicha min. Chun nampi volunteer ho hihen lang nam gollhang ho jongle pan hin hatah in la jiuvin ti kei hung tip da kei ni kin hin tin na. Tuin aban sei kit le hen, ban a hin. Ineh le chah ho, atui le tui lou sei da tau te na. Imu thei u hi kipa um in na. Hiche neh le chah hin sem ho na. Eiho dinga, volunteer ho dinga, ahung vui ho, nu le pa te ho, bu le me hon ho, ahilou le neh le chah hin sem ho chunga hi na. Ipi, kipa thu nei ho ben sei nom la hung. Nu le pa te ho, volunteer ho dinga neh le chah sem a bang ho chunga kipana sangtah kahin phong masa in ahi. Ahi chu training kibol sunga jong agenthei dan ahi na. Chu o jingkah timing ni a, sa mo, tui sa mo na. A minute na bu kine chu. Ale busa pa chu asat ngei ngei ahile chun va man lou diu ahi. Ti het jeh uva kho neo pen a kasei ahi na. Godown kisan a ajap mu chu. Acho uva, asuhkhing uva, gangchal a. Ulpal le uva na. Achu asuhkhing uva, gangchal a hi timing a bu neh theina dinga chu. Eineh sah ni chu minute 5 bou kinei a, khut iga kicham a. Whistle hung gin ahile. Chomkhat ineh ahile, iga kipol kah ahile, stand through um ahile. Minute 3 bou chu. Hiche thum kah chu oiva teitei ding ti hi, amahon eikhohsah peh na jal uva, hichan geiya pan la u ahi na. Ahi chong chu, anem pen a sei dinga chu, hichu kasei ahi na. Adang a tamtah a, hitia eipanpi nau, sun a jan a ulpal liu liu a na, dap ahile dap athoh uva, sat ahile sat athoh uva. Amaho jong atui hon nom ahi na. Koi ham same hon nom lou. Ahivang a umlou chu ipi hon diu ham na. Cha chu, ahon ho hi, kai khat nom u ahi na. Hiche hi a chu, amaho chunga kipa thu sangtah kahin sei nom ahi e. Henge na, kipa um in na, nute pate ho, eiho neh le chah ho dinga kisei ho chunga kipa thu sei, ave ve sei kit na, kei jong kipa mama jing in. Tuhin achaina lam chan na mano ta hitin na. Seinom iti le, seinom tamtah um in na, question jong tamtah um in, doh thei um in. Chukit le, viewer ho hi, eiho sang hi, aching athem jon avet hi chun na. Ini sit mama diu, tamtah um hi na, mi hi na, hi chun. Nangho nagel uva kasei ding uva kilom tah kana seidoh kha le nei ngaidam in lang. Seilhing long tamtah um ding ahin na. Seilhing long chu ana khe thim u tin. Kasei nom mama jing jongle phat hi, ipi hei da. Tulai boina khang hi in phat hi ong man pui in tong hi loipa hi, umangcha hi, ipi ham, online tah ti da, duty che masang hi, ahi phat chom kahin lah hin na. Doh nom ji kahin doh choi thei hin lou ding hin, hichun tuhin, achaina pen ding kadoh nom khat um, kasei nom khat um in na. Mipi ho tuni kho video hin ve ho jouse chunga hi, ipi seinom anei em na. Ama phat chu, ani piu te mipi ho anga seinom chu na. Kakipah in, achaina lam jong hung hita in. Oven hi phat masa in jong eina houpi in. Chu thunup lai hita in. Thu hung boi a kipatna hi, Oven toh jong hin kakimuto lou ding tam ti hi kana gel ahi. Adeh deh a Lamka langa um loi le pai, sopi u le nao cheng ho toh avel a kakimuto kit lou ding tam ti hi kana gel ahi. Ken jong kapha thei tapon. Amaho jong ken kapha thei lou banga ahung pha thei lou diu ham ti chu kana gel ahi. Ahinla Pathen jal in ama jong ahung lamleng le in ahile. Hiti hin kakisuto kha uvin ahile, avel in ama in kihoulimna einei peh in ama chunga kipana sangtah kahin phong kit in ahi. Kaseidoh nom chu ahile mipi te ho jouse, ave ho hin viewer ho jouse, mihem kahi in na, kei jong kalhin lou ahi in, kathangtom man a jong kasei khel tamtah um ding ahi in. Ahilou le kadeisah val a jong kasei val jong tamtah um ding ahi in. Seilhing lal jong tamtah um ding ahi. Hiche jouse kihet them to diu ahi in. Kei jong nam a dinga pan kalah na, ban hi nangin jong la in lang. Nangin jong nalah na ban, nalah na bangin ken jong lang kati. Hichun thu hi tua hi hung kichai ding dinmun jong hi deh poi na. Masang uva hi sao tah koi toh hung kidou be diu ham na. Ti jong hi um nalai hin. Hichun hiche dinga hi ipi ti ikigot diu ham. Hiche dinga hung kigotna hi nei pan u hitin hichun um nom pou te. Nampa mama jong ipi sum le pai khol a, ipi ham khat beh, thil chang khat beh kalamdoh thei ding ham, abana dinga hi na. Tuhin, ikidoupi ho chun kichamna bang khat nei jong le hen. Khat toh hin, um thei kit, um thei kit dinmun hi jeh hin. Lungnom tah a hinkho man a ding phat hinkho kicha ten anei pouvin. Hichun, Nungah ahin, gollhang ahin, nupi upa ahin. Ipan a thei chan uvin, pan phatah kichan lau hitin, kingailu hitin, lungkhat thakhat in, kitosot jing u hitin, kilungset u hitin, kimuda phat jong hitapon, ahilou le nam sepai in jong, ama power aso a, ahilou le, milham chunga adei dia na atoh phat jong hitapon, milham in jong nam sepai oimo phat jong hitapon. Pankhom phat ahitai. Pankhom phat, lungkhat na, thakhat na, galsat phat ahitai, ti chu achaina pen a kahin seinom ahin, seikhel seival um ahile, nei ngaidam uvin lang, tabanga kahung tou jeh a kakipana thu kahin seina le ijakai a kahin seina chu, ichan sei tante, kakipah e. Kipa um e na. Tuni khu in U Mangcha boi lheh jongle, a duty masang chan hi, awan pat na hi kahin kihoupi na chu, ichan chu hitan lang, chuti jongle, deisah val jeh a, igam le nam ngailut jeh val jeh a na. Hung kiseidoh hi, mi kihina jal a, seikhel um le nei ngaidam teitei uvin lang, hinla isei khah ho jouse hi na. Pathen in phatthei boh hen lang, eiho kilungtona le kilungkhat na Pathen in eipe tauhen ti chu, tuni khu a seina pen a dinga, tuni khu a video hi jouse nabonchauva chunga kipa thu kahin sei, kakipah e.